Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, Un Boka Bisa Otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. Un dushi dushi djadumingu mainta pa kada un di nos dushi televidentenan. Awe ta dia djesun di juli. Danki pa kompañá nos. Ami ta bo amiga Sotis Smith i mi ke regalá bo un brasa fuerte i un sunchi te kaminda bo ta einan. Sinti bo dushi, sinti bo kontentu di ta den kompania di bo ATS TV. Ainda tin speransa Television ku miro riba e binida di nos Señor Cristo Hesus. Awe mainta manera nos a primintí bo siman pasá, nos ta ban sigui ku nos programa ku presentashon di señor Renny Ricardo, sí, direktamente for di e stat di Dominguito. I e ta huntu ku nos den studio kaba pa mas aki rato bo por tende su opinion i su miro riba e situashon di pandemia ku mundu henter i tambe Kòrsou ta pasando aden. Tambe nos kier a presentá na bo awe kuminsando e parti spiritual. Ku orashon ku nos hendenan ta pidi tur siman. Mi kier a hasi un petishon spesial awe meinta di orashon. Nos ta den nos petishonnan di orashon ku ta wòrdu patrosiná pa Panaderia Victoria. E pan dushinan esta dushi, e pannan Esta bon! Tur kos di Panaderia Victoria ta dushi dushi asina. Unda nan ta situá? Na Jumentoweg ocho! Awe djadumingu tambe bo ta haña nan. Marjo, felis meinta pa bo i danki pa bo patrosinio. Nos ta apresiá masha masha hopi mes. Si manera nos a bisa nos hendenan, ku nos ta ban den nos petishonnan di orashon. Nos ta pidi orashon pa e personanan akostumbrá. Señora Margarita Kenepa, esun ku top'é pa mi, ta un di nos dushi oyentenan di Radio Direct. Manda un brasa ku un sunchi p'e bis'é sotista sinti su falta hopi. Un hende siñ'é subi pa mi riba Facebook pa nos por mir'é òf pa e por mira nos. Sí, anto tambe nos tin. Señora Petra, un felis meinta pa bo, pa bo mama Maria Araujo. Trifena Cordilia, tambe un felis mainta pa bo. Nos ke desea un felis meinta i orashon tambe pa señora Vivian Zink i Yanchi Zink i famia. Ku bon Dios por bendishona nan grandemente i tambe pa Javier. Nos ta manda petishon di orashon tambe pa henter e grupo di Ministerio Kopa di Fe ku ta runi tur mehinta pa mitar i seis pa studia e klas di Beibel. Ku bon Dios por bendishoná nan grandemiente. Grandemente segun nan ta sigui steun nos den e orashonnan ku nos ta hasi tur siman di nobo i tur dia di nobo, di djaluna pa djabièrnè, ya, di mester djabièrnè ke djadumingu nos ta resa na kas, pa tur nos hendenan ku ta pidi orashon. Mirelva Dantje, felis mainta pa bo tambe. Yvonne Hooi, ta nos hendenan ku konstantemente ta riba nos postnan. Mas personanan ku nos na e momentonan aki no a pidi orashon ofisialmente pero nos sa si ku semper bai nan ta den nos dushi sintonia. Ok. I nos ta ban kontinuá ku e meditashon informativo pa lokual ta trata e notisia ku nos a duna siman pasá. tokante di e lei tokante di kambionan klimatológiko. Pa esaki skibi e versíkulonan aki pa bo chèk'e den bo Beibel. Nos tin Revelashon diestres, versíkulo diestres, versíkulo, sòri, Revelashon diestres, versíkulo tres i kuater, i tambe Revelashon diestres, versíkulo diesun te ku diesinku. Bo ta nota pa mi tambe Revelashon diesshete, versíkulo diesdos te diesinku, kaminda e ta splika ku e dragon, esta diabel, a. duna su poder, su outoridat i su trono na e bestia. Nos sa ku e dragon ta representá Diabel i e bestia ta representá Roma ku a sali for di laman i ta dirigí riba henter e mundu aki, i tur esnan ku nan nòmbernan no ta skibí den e buki di bida di e Lamchi ta honr'é i ta rudiá p'e i ta ador'é. Fout, fout, robes, robes, nos adorashon mester ta na unda, Chofi? A Hesus, e Rei di Gloria, esun ku a krea i a redimí. Si nos a splika siman pasá ku e Union Europeo a aktivá e promé lei klimatológiko. Esaki ta un legislashon legal ku tin e propósito, manera nos a bisa, pa alkansá un emishon pa yega na sero pa loke ta trata e karbon. Sí, pasobra nos a splika tambe ku tur e horkan, tur e kambionan klimátiko, kimamentu ayanan den e selva di Amazonas, tsunami, te asta e e dust di Sahara, tur ta wòrdu pone huntu komo efekto di e dimas uso di karbon ku ta wòrdu hasí riba e mundu aki, ku ta kousa na su turno kibramentu di e e korst, e zonnekorst, e korst di solo. Pone ku e solo ta kima mas tantu i ta forma kalentamentu global ku ta trese kuné tur e otro tipo di desasternan ku Mateo bintikuater ta papia di djele, enfatisando e siñalnan di e binida di nos Señor Jesucristo. Ta asina ki ku e Iglesia Katóliko ta tras di e asuntu aki, no ta algu ku nos a bisa nos no chup'é for di nos dede, pero e ta den e Laudato Si kaminda Señor Francisco aya na Vatikano a splika ku e ta na enkargo di enkaminashon, pone reglanan unilateral, ke men paisnan no por disidí awor aki kon nan ta bai bring'é, pero tur mester sigui den un direkshon. Si e ta deber di e siudadanonan i tambe e polítiko i lidernan den mundu, Vatikano a bisa, pa nos por ataká e asuntu di kambio klimatológiko aki, el a konsider'é un deber moral. I el a yam'el tambe common good. Mi sa si bo a yega di tende e palabra ei, common good, bienestar general. E ta un siñansa, eigenlijk common good ta un siñansa i e ta un lema ku a establesé pa di tal forma por hiba tiki tiki pero sigur na e lei dominikal, e adorashon riba e dia di djadumingu. Mi ta kere ku Renny lo tin un punto Un hende hopi interesante pa nos ku awor aki te asta kompanianan multinashonal pa loke ta trata kuminda a kuminsá duna nan kumindanan òf nan produktonan nòmbernan ku tin di aber ku adorashon di solo, bèrdat? Pero nos ta bini na esei djis aki ratu. Anto nos sabi ku esei lo ta den desventaha pa loke ta trata abo i ami ku a disidí pa e grasia di Dios ku nos kier adorá Dios riba su dia santu, kual ta e Sabat ku Dios a instituí. Sí, e common good, pues, lo bira e motivashon tras di tur e reglanan i e lockdownsnan ku ta bai bini. Tur e asuntunan aki nos no a chupa nan for di nos dede un biaha mas, si nos por mira Biden, Na momento ku el a papia, e último video ku mi a mira di dje, el a bisa ku nos ta biba den tempu di krísis i ku e lockdownsnan ku ta bai tin pa climate change ta ainda mas pió ku esnan pa loke ta trata e pandemia. Sí, un rapòrt a sali tambe pa loke ta trata e e climate change i common good, anto e shiftmentu pa zero carbon ku ta bai introdusí e djadumingunan sin korementu di outo. Ok, ke men prepará pa esei tambe. Nos a traine kaba den e lockdownsnan pa pandemia ora ku outonan no ta tin mag di kore riba djadumingu. Bueno, esaki tabata e informashon ku nos tin pa bo awe. No laga e keda na un informashon, pasobra nos no ta ei pa informá so, pero nos ta ei pa enkurashá, pa animá, pa hendenan buska pasá mas di nos Señor Jesucristo. Buska hendenan manera Renny ku Chofi ku Steven, bo sa pa siña bo, laga bo komprondé buki di Revelashon, den ki tempu nos ta biba, kon e susesonan aki ta bíblikamente registrá, anto kiko nos mester hasi den e tempu aki, kual ta. Hala, hala, pega mas serka ku ta posibel di nos Señor Jesucristo, pasobra e ta bini pronto. Si esei pa loke ta trata e aspekto spiritual di nos programa. Anto awor si, nos ta bai break un rato asina aki. Ora nos bini bek, nos ta ban kombersá ku Renny Ricardo. Anto e tema lo ta Renny su miro riba e susesonan di fin di tempu i tambe e temporada di pandemia. Nos ta bek un djis. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS HTTV. Danki pa keda huntu ku nos, kerido televidentenan, ku nos Renny Ricardo. Renny, felis djadumingu! Felis dia djadumingu mi Sotis, felis djadumingu tambe televidentenan. Mi nomber ta Renny Ricardo manera Sotis a menshoná i mi te yawe mi hinta tambe pa algun puntonan pa trese dilanti segun e preguntanan wòrdu hasi na mi. Sí. Ken ta Renny Ricardo? Pasobra nos tema ta, manera nos a bisa nos televidentenan, nos ta ban papia tokante e susesonan ku ta tumando lugar awor aki, pandemia, lockdown, etcetera. Nos ke, nos ke sa tambe ki ta biba den e, den e pueblo, no? Anto bo ta un persona ku ta hopi envolukrá den e diario vivir. Bo ta un hende ku ta riba Facebook tur ora, bo ta un hende ku ta riba app tur ora, bo ta hende di tur hende, Renny. Sí. Ok. Esei ta berdad. Ken mas ta Renny? Ya, manera televidentenan ta mira mi, asina aki mi ta. Ok. Renny Ricardo, mi ta un hende jolly, mi ta un hende ku ta sirbi Señor. Ok. I kla pa yuda hende tambe den nan nesesidatnan. Ora naturalmente si por, anto lo mi por duna un man tambe manera awe mi hinta. Sigur, sigur. Renny, laga nos ban mesora p'e pregunta, kon abo ta mira, komo un yu di Dios, komo un siudadano bon yu di Kòrsou, kon bo ta mira e situashon aki ku a surgi di pandemia, lockdowns, tur e desbentahanan i por ta ventahanan tambe ku el a trese kuné? Bon, e úniko Ventaha ku ami ta haña ku ta bon ta e labamentu di man. Pasobra e labamentu di man ta un kos lógiko, so hopi bia nos no ta laba man, anto e bakteria ta bin riba e man. Esei den e lockdown ku pandemia ku tur esaki, esaki ta e úniko kos ku mi por bisa. Ku mi por tene mas kuenta na dje. E otro kosnan no? E otro kosnan no dirèkt. Dikon, Reni? Pasobra mi ta haña ku manera e tenementu di distansia ya kaba nos no ta sosial mas, e tapamentu di boka ku ku e tapamentu di boka e tin Bo ta bo ta bo ta hala rosea bon. Mayoria bia bo ta hala rosea bon. Si bo ta den un airco etcetera bo ta bo por hala rosea un tiki mas mihó pero mi ta e mi no ta hañele un kos pasobra eigenlijk maya hopi duele aña pasá Ora mi a mira un señora den su auto su so cu mondkapi na su boca. Oh! Anto, maya duele di dje, anto e ora e a drenta den mi cu maya cu e e pandemia of e e e corona virus ey no ta echt, el a drenta den mi cu no ta dje echt ey. E no ta ègt. Ke men di e e ami no sa a drenta den mi ku mi no ta haña e kos real. Ke men di e pandemia no ta un kos real. Pero tiki tiki. Den mi pensamentunan ku segun mi ta sigui Bo ke mira. men ku e no t'ei, ku e no ta eksistí? Sí, esei m'a pensa promé. Anto ta kon hendenan ta bira malo anto ta di unda ta saka tur e sifrasnan ei? Sí, pero e sifranan tambe segun mi ta komprondé ku ya, nan ta mishi ku nan tambe, nan a mishi ku nan. Pasobra mi ta haña e kos ta muchu diripente anto ku nan no ta na lugá. Pero e hendenan ta birando malu i nan ta muriendo. Sí. Si, si e no ta real ta kiko ta e kos Esei anto? tabata mi pensamentu na promé. Ah, ok, m'a komprondé. E tabata mi pensamentu na promé. Pasobra ora ku na dado momentu e sifranan baha diripiente, bo ta haña tur hende kita mankapia. Tur hende ta kana banda di otro numa. Pero manera un chin, un pida pida kos chikitu bini, tur hende bay bistié bek, tur hende bay para meter di distansia. Anto e kosnan ei m'a pone hopi énfasis riba nan. Anto, ya, anto mi ta haña duda den nan. Pero ami sa si Ku ta e enemigu ta tras di e kos aki. E enemigu a bin pa mata ku destruí. Anto loke el a bin hasi tambe ta, pasobra si nos wak, si nos wak Kain ku Abel, Dios a bisa nan trese sakrifisio di lamchi, Kain a trese loke e ke. Anto e nannan El a haña rab riba su man, su riba su ruman, anto el a mat'é. Esaki tambe ta e mesun kos. Bo ta haña bo ku esun ku laga bisa ku a bakuná, anto esun ku no a bakuná ta bira kontra di esun, vise versa, mesun kos. Bo a komprendé? Tur dos banda. Tur dos banda. Anto esei ta e tipo kosnan ku ta anda hang awor aki, ku hopi hende ta. Tin pleitamentu asta den esei Divishon. Divishon Divishon. kompletu. Ok. Den famianan, ku hendenan, ku kiko, ku hopi kos. Ta na unda e kos aki ta bai hiba, Renny, segun bo? E kos aki ta bai hiba na e fin di tempu, e fin di fin di mundu. Laga mi yam'é asina, na fin di mundu pasobra. Asina bo ta mir'é? Hopi hende no ta mir'é manera bo, Renny. Si, e ta, pasobra mi ta mir'é asina pasobra mi ta, e ta registrá. Den Bijbel, anto ke ku bukinan di spiritu di profesia. Oh, ok. Anto mi ke kohe un tekst. Hopi bon. Mi ke kohe un tekst na Isaías ocho binti. Isaías ocho binti ta bisa, Bai na e lei i e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra, Aki ta pasobra nan no tin lus. Kiko esaki ta men? Bai na e lei, e lei ta e Beibel ku e dies mandamentunan den dje. Esei ta e lei. Anto e testimonio bo ta yela den den Revelashon diesnuebe dies. Revelashon diesnuebe, e aki, diesnuebe, dies. E ta bisa, I mi a tira mi kurpa abou na na pia pa ador'é. I el a bisa mi, No hasi esei, mi ta un ko-sirbidó di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio. Na ke palabra testimonio bo le bini? Kendenan tin e testimonio di Hesus. Pasobra el a tira su kurpo abou i ta bisa, Adorá Dios! Pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ke men di ora nos bai na e lei, na e Beibel, ku e testimonio, nan mester kana huntu. Ke men di e Beibel Ku e testimonio ku ta e spiritu di profesia. Ora bo ta studia nan dos huntu, ora bo ta studia nan dos huntu, nan dos huntu ta bisa bo kiko ta bai bini. E Beibel ku e spiritu di profesia, nan ta bai bisa bo kiko ta bini, anto den e kuadro ei, esun ku a wòrdu revelá, e palabra ku a wòrdu revelá realmente na e persona, e no ta bai tras di gobièrnu, E no ta bai tras di bakuna, e no ta, e ta depende totalmente riba Dios. Ok, pero awor aki nan por ta un televidente ta bisa pero e reglanan ku gobierno ta duna ta ta reglanan ku tin leynan mará na nan. Bon, den e kaso di e bakuna nan a bisa tambe e no ta obligatorio, pero por ehempel mondkapje. Mantené distansia i otro kosnan. Ora bisa ta lockdowns bo no tin mag di ta riba kaya. Si bo a transgresá bo ta haña butnan haltu ke men di nan por bisa bo si pero mester sigui e reglanan di gobièrnu. E ri kon kon abo unda abo ta posishoná komo un persona ku ta bisa no ami ta Dios mi ta sigui. Kon bo ta posishoná bo mes den un situashon asina aki? No, ku Beibel mes tambe ta bisa ku Respetá e reglanan di gobièrnu. Den e kuadro ei lo mi bisti mi mònkapio, manera mi sali for lugá mi ta kit'é mesora si, lo mi tene distansia, pero loke ta trata di nan di mi kurpa ku ta tèmpel di Spiritu Santu si ora ku bira aki ratu si nan bisa tur hende mester bakuná pasobra esei ta bay pasa tambe e nannan e yu di Dios mester Mester ta dependé totalmente riba Dios. Ke men e nan nan si no. Rene. E kurpa ta kurpa di spiritu di di tèmpel di spiritu di Dios. Bo ke bisa mi ku bo no a bakuna anto, Rene? No. Dikon? Pasobra manera mi a bisa ku ora bo ta studia Beibel ku spiritu di profesia, anto mirando e notisianan aktual, Un lus ta sende. Bon ta bay bakuna. I ademas mi ta kere ku esei no a drenta den mi tampoko pasobra. Kon kon e lus ei a sende serka bo? Paso hopi hende a bisa, No, Señor, mi ta pidi bo yuda mi, no laga e kos ei hasi mi kurpa nada malu, mi ta bai, ta pa mas mihó mi ta bai. Hopi hende ku ta kere den Dios a pens'é asina. Kon kon e lus a bin serka abo anto? E lus e lus ta bini, mi ta kere mas bien ku ora bo ta studia e palabra bo ta mira e kosnan. I ademas tambe ora ku un hende hasi orashon pidi Dios e mester por warda. Sí, no? Sí, un ta hasi orashon anto bai hasi loke bo a pidi. Bo tin ku warda riba e kontesta di Dios. Si e kontesta ta no, sí òf bo tin ku warda un ratu. Den e kaso aki si nan a warda un ratu Si hendenan lo a warda un ratu, nan lo haña notisia despues ku a bisa ku ta ku ta traha, ta man-maker e ta, ku e bakuna, ku tur e kosnan chocherianan ku nan a traha den e den e asuntu aki. Anto e ora ei bo no ta bai hasié. Un otro aspekto a bin dilanti den bo kòmbersashon hopi interesante, Renny, ke me pa abo, di e informashonnan ku abo tin, e virus ta traha. Sí. Sí, splika nos, splika nos. E ta traha pasobra nan mes a haña, kon ta bisa e hendenan mes a haña mail ku fuchisnan ki a manda pa China, kon yama lugar atrobe, mi ta kòrda e lugar. Yuan, China. Yuan, China. Anto ku a bisa ku ku ta traha e kos e ta ku yen problemanan ta tin ayanan. Pero si no tabata asina mes. E kosnan tabata indikativo, no? Hopi indikativo. Sí. Laga nos ponele asina aki, prueba pa bisa tende aki, e el a bisa asina aki, bo nòmber tabata firmá i bo hende a mira bo, hende a skucha bo, nos no tin. Pero indikashon i evidensianan den e direkshon sí, ta 2000 mailnan a haña. Kaminda for di 2015 en bèrdat a keda notifiká den mail ku e tabata bezig ta sponsor Huang China ku seishen mil dòler pa lokual ta trata investigashon di netamente e vírus corona. Sí. Anto esei ta, esei ta, ya, si un hendenan, televidentenan tin e tipo di informashon ei for trempan, anto e ora ei bo ta, bo ta tuma bo desishon tambe pa no bakuna. Kisas bo no ta un hende ku ta studia palabra di Dios, profesia, pero si bo tin e informashonnan ei, bo no ta bai tuma e desishon ei pa bakuna. Sí, i, i, i bon ta mira, sorry ku mi ta interrumpí bo Renny, pero bon ta mira ku e tipo di medidanan tumá aki ta bai den un forma òf otro manera bo bisa kontra di e salud di bo kurpa ku ta e tèmpel? Sí, e ta, e ta, e ta bayendo drásticamente. Nan a bisa promé bèrdat manera Sotis a bisa, ku e no ta obligatorio, pero awor kinan ke bai hasié. Pasobra e presidente di, Ah, sí. sí, e presidente di Filipina bisa si bo no bakuná, bo ta bai será. Sí, señor Duterte. Chofi ta tin su nomber stret bia pasá. Sí. Rodrigo, Rodrigo Rodrigo, sí. Duterte. Sí. Sí. Bo ta wòrdu, bo ta wòrdu será. Ke men di, e yunan di Dios tambe ta bini ku problema ayaná nan, pasobra ayaná lo kuminsá, mi sa unda mas nan tin e regla ei. Ok. Manera Beibel ta bisa, nan lo tira boso den prizòn. Ke men e kue kue e kos a kue un rumbo obligatorio kaba. Sí, anto nada mas nada menos ta loke ku Dios a papia kaba. Pa komprendé anto e ora ei ta bon si nos por studia e Beibel huntu pa nos por mira e kosnan ku ta bini pasobra esaki ta yapa, esaki ta komienso, esaki ta Un test. Sí, no? Un test esta pasobra ta bay bin cosnan grandi. Ok. Manera? Manera esaki. Laga mi cuele. Sí, mientras tanto Manera Daniel. Ok. Mientras tanto cu Renny ta buscando su versiculo. Cu bo pen cu bo papel ya bo tambe ta tuma nota, no? Nos ta wak ele den Daniel 12. Unu. Ok. E ta bisa, Awor e tempu ei, Miguel e gran prens, ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, di bo pueblo, lo lanta i lo tin un gran un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei, i e tempu ei bo pueblo, tur hende ku nan nòmber lo wòrdu hañá skibí den e buki, lo wòrdu reskatá. Amen. Ke men di ta bai bin un tempu di angustia, ke men di esaki no a bin ainda. E tempu di angustia ke no a bin ainda. Ta hopi kos hendenan ki ta bezig kuné pa nan por m'a tende tambe di un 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 the great reset. Bo mente ta bai mesun kaminda ku mi. Señor Joe Biden, presidente resien di Merka a bis'el tambe. Anto el a menshoná ku we must do things better. Ke men do things better, ke men mester bini un serada di e kapítulo aki ku aparentemente pa nan no a bai bon. Anto mester bin un habrimentu nobo segun nan opinion, ku tin di haber ku e normal nobo ku nos ta papiando di dje awor aki. Sí. E kosnan ta na kaminda bèrdat. E kosnan ta na kaminda, anto tambe m'a komprondé for ta p'esei m'a bisa awor ei, manera Beibel ta bisa, bai na e lei i e testimonio, e testimonio ta ta e spiritu di profesia, e Beibel, Bo ta siña e Bijbel huntu ku spiritu di profesia. Anto si bo studia nan dos huntu, wak e notisianan aktual, bo ta mira mesun kos ku Dios a bisa kaba, ata nan ta sosodé. Korekto, korekto, Reni. Bo komprendé? Reni, kual mester ta e preparashon? Pasobra bo sa kuantu hende ta bisa, No, ami ta paga e televishon, ami ta skucha e, ta skucha e radio i mas. Anto bosnan tambe a bin pone mas ariba awor ki ami tin hopi miedu. Mi no por mas. Ami mes tin un ser masha stimá di mi. E ta bisa mi, Soti, bo sa no? Ami ke tende nada, nada, nada dje kone. Pasobra e kone a kansa mi kabes. Kiko hende mester hasi den un situashon asina aki? Ki rekomendashon bo tin? Ki ta e preparashon? E preparashon ta, nos tur ku ga vanuit, nos tur ku tin den mente ku pago di piká ta morto. Nos lo muri. Ku covid o sin covid, malesa t'ei pa motibu di piká. Awor, mi ke lesa un tekst atrobe, Romanonan, Romanonan. Seis bintitres? Romanonan seis bintitres. Ok. Mi ta kòrda pasobra bo a bisa mi den mi entrevista mi ta bai papia di Romano seis bintitres. Sí. Mi a keda Romanonan kòrda. seis bintitres ta bisa asina aki, Romanonan seis bintitres ta bisa asina aki, Pasobra pago di piká ta morto. Pasobra komo ku nos ta pekador, nos pago, pasobra nos ta pekador, nos ta muri. Pago di piká ta morto. Awor e ta bin ku un speransa su tras, e ta bin ku un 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 amor su tras, ma e don di grasia di Dios ta bida eterna den Cristo Hesus nos Señor. Ke men di, si nos mester muri, bal la pena pa un hende muri den Hesus. Amen. So ora bo muri den Hesus, Bo tin bida eterna. Anto mi ta konfirmá loke mi ta bisa ku un Tesalonisensenan kuater dieseis. Reni, bo ta bon den bo tekstnan. Un Tesalonisensenan kuater, un Tesalonisensenan kuater dieseis ta bisa, Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu. Ke men ora ke baha for di shelu, esei ke men ke ta trapa aki bou. Bo tin hende ta pensa esei tambe, ke ta bini baha ta trapa aki bou. Nan a kere ta Hesus ta kana aki bou. No, e ta keda den laria. Ten e mes ta bisa, pasobra Señor mes lo baha for di she ku Lo baha for di shelu ku un gritu, ku un bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan, esaki ta e e Speransa. E speransa, e tip ku ku Beibel ta duna, e e e e amor ku Beibel ta duna tambe, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Amen. Tremendo. Awor no, e ta bisa bo e mortonan Hendenan ku a muri ku tabata ta ban di Kristu. Esunnan den Kristu. Ke men ora bo ta den Hesus, ke men di den Hesus ta den e den e palabra, den e bèrdat. Laga mi lesa un pida kos akinan. Esaki ta un speransa despues di morto. Ora nos apseptá Kristu komo nos Salbador personal, E don di e bida eterna lo ta restorá na tur ku ta dispuesto pa risibí Dios i ta prepará pa dediká pa dediká su bida na e servisio di Dios. Ke manera bo ta dediká bo bida na servisio di Dios? Den e bèrdat, mi tin ku pone esaki ariba, den e bèrdat. Anto e ora bo ta kana den e kaminda na bida eterno. Ok. Kristu ta e restorashon i bida. E ta e outor di bida, e ta duna bida na tur ku tin fe den dje. Amen. Amen. Ke men ku otro palabra, na e binida di Hesus, Romanos seis bintitres ta kumpli. Sí. Einan e mortonan ku a seya Romano nan. no, esei ta un Tesalonicensenan kuater dieseis. Sí, Ta sí. kumpli. Einan e ta kumpli. Sí. Pasobra pago di piká ta morto, pero e don di Dios ta bida eterna. Sí. Esei ta Romanos seis bintitres. Sí. Anto e Promé Tesalonicense kuater aki ta kumpli na e binida di Hesus. E ta kumpli na e binida di Hesus. Esei M'a pasa ainda. komprondé. No, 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 no. E pasa ainda. Jesus no a bin ainda. Ok. Pero esei ta e speransa. Bendishoná. Bendishoná ku Dios tin pa tur hende, pa tur ku Ku asept'é. Pasobra e ta bisa den den Juan tres i seis. Pasobra. Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, el a duna su úniko Yu pa tur ku kere den dje. Amen. No bai pèrdí ma haña bida eterno. Pero no ta tur hende ta bai kere. No. Pa komprendé? Pero esei ta e speransa. Ku covid o sin covid. Korekto. Esei ta e speransa ku malesa o sin malesa. Korekto. Pasobra pago di piká ta morto. Nos mester muri. Tin hende ta keda na bida tambe. Mane Pablo mes ta bisa tambe mas ariba. Nos ku ta na bida Sí. lo kontra Señor den laira huntu ku nan. Sí. Nos ta bai promé ku nan. No. Anto esei ta e speransa. Esei So ora bo ta studia bo palabra, e palabra di Dios, tin hopi promesa den dje. Amen. Anto e promesanan bo ta haña fe. Bo fe ta krese. Bida ta haña balor. Bida ta haña balor. E ora bo ta bisa e ora ei, mi no ta hinka e kos ei den mi kurpa. Ok. Mi no ta bisti asina. Mi no ta kana asina. Ok. Mi no ta kome asina. Mi ta pensa otro. Dios ta dirigí bo bida. Ok. Bo kon bo bisti, kon bo kana, kon bo papia, kon bo handa ku hende, ku mucha, tur kos Bijbel ta siña bo. Bo matrimonio, etcetera, tur kos Bijbel ta siña. Amen. Anto esei ta e loke Dios tin, pero e ke pa nos kumpli ku nan, no di nos mes, pero e ta yuda nos. Bo mester pidié. Amen. Amen. Anto no ta buska moda di kita kos, ke men stòp e hasi kos, pasobra bo nos no por stòp e hasi nada. Duna tur kos na Dios. Amen. Danki Renny. Asina. Tabata un estudio di Beibel kòrtiku, pero poderoso. Sí. Mi ta imaginá mi Gracias na ku Dios. si bo ta un hende, Renny ta un hende ku ta gusta papia ku hende di Dios. Ku e ta usa su oranan ku e tin liber pa proklamá e nòmber di nos Señor Jesucristo. Renny, sigui padilanti. Asina nan hasi ku Pablo nan tambe, no? Nan a wanta nan abou. Awel si. Sigui padilanti, Renny. Si. Mi konosé bo tata tambe ta un hòmber di Dios, Bròder Ricardo. Lag'é tambe wak ora e programa aki ta pasa, Renny. Esaki ta un grabashon nos sa. Pa e tambe por tin e satisfakshon di mira su obra di a eduká bo den e kaminda di Señor. Amen. Kon awe bo ta proklamá e palabra di Señor. Amen. Amen. Sí. Bueno, um, Renny, compañame un rato asina aki mas pa nos bai pa nos tip di awe. Awe nos no tin un receta, pero nos tin un tip. Ku nos uh, yerba ku yama paracetamol di yerba. Un close up di nos paracetamol di yerba. Chofi ta trese pa nos. Chofi laga nan wak e yu. Mm. E tin su oló kuné, bo tende? Esaki ta paracetamol di yerba. De facto, e yerba aki no puntra mi su nomber original of científico, pasobra mi no tine pa bo awor aki. Si abo tine, comuniké na nos. Nos ta yam'ele, mi ruman Melissa a siña mi, paracetamol di yerba. Anto, e ta pasa doló. Kon bo ta prepar'ele? Bo ta pone bo paracetamol di yerba, bo ta plumele kue e blachinan, pone den un weya, anto bo ta yena awa djis un tiki mas ariba, keme bo no ta pone labijan di awa, bo ta pone por ehempel bo blachinan abou, anto bo ta pone bo awa te akinan, djis riba dje. Ok, lag'e keinta pa bo mira e koló bèrdè sali afó, pero no lag'e herebé, pasobra si e herebé e ta hòrta nutriento for di e yerba. Ami mes sa kometé e fout ei, pero awe meinta mi ke enkurashá i siña mi mes tambe no laga e yerba herebé. Sea bo ta pone awa kayente kayente, Renny, Bo ta laga e yerba para den dje, lag'e trèk. Anto si bo lag'é riba stof mes, manera e kolor di e yerba bini den e awa, bo ta bo ta want'ele. Oke? Anto ora ku bo kaba, bo ta kue tur e blachinan ku bo tin den e awa kayente ei, Bo ta lag'é fria un tiki, bo ta bash'é den un blender. Esaki ta un remedi ku nos ta bai traha pa doló. Bo ta bash'é den un blender, anto bo ta blend'é. Laga e blachi ku e awa, tur kos blend. Ora e kaba di blend, bo ta pone e meskla aki den un weya atrobe, Riba stof abou, anto bo ta dreie. Bo ta bai ripará ku tur kos ta bira manera un gilet, manera un stropi. E ta bira eigenlijk bèrdè skur. Anto ora e bira asina, e ta bira manera un stropi bèrdè skur, segun bo ta drei, keda para einan si, no kita bai, pa e no kima. Ora ke kaba di bira manera un un papa diki asina manera un stropi, bo ta bashele den un bòter di glas, anto bo ta wardele den ijskast. Ora bo tin doloi kabes, ora bo tin strès, ora bo ta ferkout, ora bo tin doloi barika, bo ta e ora ei bo ta bo ta tuma un kuchara. Bo por tuma un kuchara te ku tres bia pa dia. E paracetamol di yerba aki ta yuda hopi hopi. E paracetamol di yerba aki ta kalma dolor. Anto no lubida pasobra e programa siguiente nos lo bai papia di e peligernan di pildora. PP. E peligernan di pildora. Pues keda pendiente pa bo sa kun ta tur kos ta bebe remedi, bebe remedi, bebe remedi, pasobra e tin su desbentahanan kuné. Ban purba evitá ménos pulchi, ménos remedinan ku ta ku ta droga i ban usa mas tantu nos produktonan natural. Esaki ta bo paracetamol di yerba. Si bo tin pregunta, contact nos riba Facebook, pone bo like, share, anto pa bo haña mas informacion y pa abo tambe duna nos mas informacion tocante di nos yerbanan. Mi kier a pidi tambe of ofrece na nos kerido televidentenan, nos ke tu bai e programa aki manera bo a mira ta un programa pa halsa e nomber di Dios, no ta programa pa halsa hende. Nos programanan tin nan gastunan mará na nan, pues nos ta bende tres taki di paracetamol di yerba pa un florin. Te kaminda nos tin, nos tin basta wor aki si. Pasa serka nos, contact nos na sinku 22. 91 73 i pasa kumpra bo paracetamol di yerba pa bo por hasi bo remedi kuné. Ora bo yega naturalmente nos lo sirbi bo ku amor i kariño i nos lo duna bo mas informashon tokante e partikularidat. Sí, asina aki nos a yega na final di nos programa pa loke ta trata awe. Dushinan, tabata un placer pa por tabatin bo hunto cu nos. Y tambe danki na Renny Ricardo cu a comparti cu nos e palabra di Señor e manera con e ta mira sucesonan di fin di tempo aki na Corsou y den mundo. Keda dushi, keda bon den Cristo Jesus y corda bon share y nos ta warda bo otro siman cu Dios su poder. Y hunto nos ta bisa Renny. Bai te otro bia. Cu Dios su poder. Amen. Dushi y saludabel, Cushina vegetariano recetanan cu sabor dushi, tur siman un plato diferente, cu bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di actualidad tur siman pa bo ta na dia y bon prepara. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boca bisa otro. Corda share bo programa Dushi y Saludabel na ATS TV. ATS, HTTV.